Spotykamy się dzisiaj na uroczystości z okazji Święta Niepodległości. Postawą swoją składamy hołd tym, którzy walczyli o naszą ojczyznę w czasie wojen i powstań. Ludzie ci reprezentują wiele pokoleń. Gotowi byli umierać, aby spełnić swój najwyższy patriotyczny obowiązek. Najwyższą ofiarą, życiem, płacili za błędy ludzi, którzy niepodległość utracili, zaprzedali. Wracamy do dni ponurych, gdy nasi pradziadkowie, dziadkowie musieli zabijać i umierać. W trudną historię naszej ojczyzny wpisują się czasy rozbiorów. Wówczas trzej sąsiedzi, Rosja, Prusy i Austria, zawarły między sobą sojusz i dokonały rozbiorów Polski. Polska przestała istnieć na mapach świata. Kraj nasz znajdował się pod zaborami rosyjskim, pruskim i austriackim. Przez 123 lata zaborcy próbowali zniszczyć kulturę, język i religię Polaków. Nigdy nie zapomnieli o polskiej tradycji i religii.
Tęsknię, panie, do kraju tego, gdzie pierwsze ukłony są jak odwieczne Chrystusa wyznanie. Bądź pochwalony. Naród marzył o wolnej ojczyźnie i walczył o nią. Przyszli kąt na śmierć, byśmy dziś mieli wolny i własny kraj. Walczyli o Polskę i oddawali za nią życie. Tysiące Polaków ginęło na obcych ziemiach, w legionach polskich, pod wodzą Jana Henryka Dąbrowskiego oraz w Grodzie Napoleonowym. Potem nastąpiły powstania listopadowe, krakowskie i styczniowe. Zaborcy byli jednak niestety zbyt silni. Klęska. Schowaj, matko, suknie moje, perły, wieńce z róż, jasne szaty, świetne stroje, to nie dla mnie już. Niegdyś ja mi stroje, róże lubiłam, gdy nam nadziei wytrysnął strój. Lecz gdy do grobu Polska wstąpiła, jeden mi tylko przystoi strój, czarna sukienka. Ja nie wierzę, że do domu przyjadę, że jeszcze zobaczę Twe oczy. Modlę się długo, proszę o pomocy, słowa krwawią w ustach. Ale serce, to głupie serce mi szepcze, że tutaj, gdzie cela zimna i pusta, nie boję się śmierci. Kiedyś pisałem listy pełne uśmiechu, czaru i radości. Matko, ten list już ostatni, ten list całuje ze łzami. Czym jest wolność, wie ten, kto ją stracił. Ten, kto przeżył niewolę i śmierć widział braci. Bohaterowie naszej ojczyzny walczyli o wolność naszą i waszą, moją i twoją. A że wolność krzyżami się mierzy, pozostało po nich wiele mowy. Thank you.
ciesz się jak ja. Serce ma w piersi rozgałatane, serce mi dziś tak cudownie gra. Mieszkańcy Bychawy i okolic także podjęli walkę z wrogiem. Przeciwstawili się zakazowi używania języka polskiego, dbały, by dzieci mówiły po polsku, by znały polskie obyczaje i obrzędy. Wychowano je w duchu patriotyzmu i szacunku do bohaterów narodowych. O Polsko, święte Twe imię, po cichu i pokryjomu, z trwogą za siebie i innych, szeptano w ojców mych domu. Prawdziwe jakieś nieprawdy opowiadano o Tobie. Mówiono, że jesteś świętą. Mówiono, że leżysz w grobie. Wstań, Polsko moja, uderz w czyn i znów przebojem w bój szalony. Już płonie ląd podziemnych min, krwawą godzinę biły dzwony. Zerwane pęta, uderz w czyn. Wstań, Polsko moja, wstań, Polsko moja, w blaskach złóż. Pod koniec XIX wieku w Europie powstały dwa bloki silnych państw, które szykowały się do walki między sobą. Po raz pierwszy od czasów rozbiorów nasi zaborcy byli skłóceni. Prusy, Rosja i Austria rozpoczęły między sobą wojnę w 1914 roku. Dla Polaków była to sytuacja wymarzona. Pojawiła się nadzieja na wyzwolenie. Musieli jednak walczyć w szeregach wrogich armii. Rozdzielił nas, wyobraził los i trzymał straż. W dwóch wrogich słyszańcach patrzyli śmierć w twarz. W okopach pełnych słuchali armat kuk. Stoimy wśród siebie ja, twój wróg, ty, mój wróg. Los płacze, ziemia płacze, świat cały w ognie drży. W dwóch wrogich słyszańcach stoimy ja i ty.